Kardong, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Thengpi kanghu amen pen Assam Meghalaya ahoy along soluk sodak atomon kejap. West Karbi Anglong District Jirikendeng Police Station ke parlo mokro arong mati Assam pen Meghalaya ahoy along asengkan pen lo lasiphay ko nini phay gora hini adap thengpi kanghu atrak kinep dun ajok Meghalaya asor aprang pen kachisik ajok forest asai khi atoma phan komchek amat nopak kaibong hili ot kraisi nampirai kom sai khi atoma phan ke theng ke jok pen ajok apran kacherai kom ji aphan sai jok jesi blank fire dead lo Lapuso na hot lapupu ci aprupru det ajok adim along amat bang pli apran kedam bang so angbong nampi rai kom sai khi bidya sing lekhe apran dam dang juilo lapen bang hini Meghalaya tum hospital along ansi apran kedam pusi berta longpon labang so puthak akang tui ka chingwai pon ji aphan DIG DC SP atum chingwai pon bomlang labang so puthak Meghalaya sor border along le nangki pet amen pen thengpi kanghu anar lo air dang pusitami kanghu agari padam waret bang so along Kheroni southern range ahin ben pusitami batai lo kacheteng kheng lapen sorkar aphan pusitami batai lo staff kapapat pon ji aphan kachoningri lapen alak litum nampi raikom dunji aphan mesen agari avi lapen Kheroni pen mokro anke kilometer phokep anda soseji kahelo bon sitabi sorkar atum ahin pen kerabdon pangkrebe ason pinpurbi mokro along ason ke foresta bangkep an baksido alang litum aphan ihum bang agari tapipe lapen sanghan le chonam damji pusitami akeng pen kilometer krep hot dam dangji lapen alang litum aphan pathitoi pusitami tebok terai maduta avilo ring along batai lo bikar ke jokpi lasi border tebok het jongsi BOP do puasonte kisongben penangan jokpon unji apotlo Kheroni pen sarhon teron Karbi Anglong News দিলে যে তেওঁলোকে এখন ইলিগেল টিম্বাৰ টুৱাৰ্ডছ মেঘালয়া ৱেষ্ট জেণ্টিসকলৰ ফালে লৈ যাবলৈ গৈ আছিলে ৰখাব কোৱা নৰখাওঁতে তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ DBL গানেৰে ফায়াৰ কৰোঁতে গাড়ীখনৰ এটা টায়াৰ পাংচাৰ হয় আৰু আপোনাৰ গাড়ীখন ৰখে তাৰপিছত কেইবাজনো মানুহ আছিলে তাৰে 3জন মানুহ তেওঁলোকে কৰায়ত্ব কৰিব পাৰিলে আৰু মোক লগত ফোনত কথা হয় তাৰপিছতে মই মাকৈলুম আউটপোষ্টলৈ লৈ আহিব দিলোঁ মাকৈলুম আউটপোষ্টত য'ত আমি আছোঁ এতিয়া ইয়াত হেণ্ড অভাৰ কৰিলে অফিচাৰ আমি ইনভেষ্টিগেট কৰাম আমি ইনস্পেক্টৰ ৰেংক বা এজন গেষ্টেড অফিচাৰৰ পৰা আমি কৰোৱাম ইনভেষ্টিগেশ্যনত চলিব স্যাৰ কিছুদিন পূৰ্বে শুনা পোৱা গৈছে যি জিঅ' টাৱাৰ ইতিমধ্যে কাম চলি আছে ইয়াতে তাত শুনা পাইছোঁ তেওঁলোকৰ মানুহে বাধা দিছিলে এইখন কাৰণত কিবা ইয়াততো জিঅ' টাৱাৰ নহয় ইয়াত আপোনাৰ হামৰেন থালা এনেকুৱাত কান্দুলি এৰিয়াত মই গম পাওঁ জিঅ' টাৱাৰৰ অকণমান কিবা তেওঁলোকে মনা কৰিছিলে গতিকে আমাৰ OC আমাৰ পাৰ্টি গৈ পেলাই তেওঁলোকৰ গাঁওবুঢ়াৰ লগতো কথা পাতিছে গতিকে জিঅ' টাৱাৰৰ কাম সুন্দৰকৈ চলি আছে Nilip MSC constituency ke parlo panjan poisa ingti arong inun ingjer jenu karong PPC Dr. Tuliram rong hangaphan ke rap kachohang Nilip MSC constituency ke parlo panjan poisa ingti arong Sonjit Phangjo achor jenu karong PP bang kacholang un e akisu kacholong lok pen ajok penang an akisung chechak nanglo Matha damlo pulotang te mekri buprop anpin athema aprang prangke ilitum karjulong apia okachechu aswa okachechu pusi arjulong non ke ilitum emek pensi theklong athema karbi hijan angbong kachimintor emethang angbong si a okachechu ason si nangman den binonglo son si pini inot ang jerjinu karong pipi aphan komat abang phulone apok arlo lang thap usi apok pakang o kesodet abang phikai kita mekri meklang pensi donanglo Lapen ke sodet abang pipe nang kache thandun ateng pulotang de kisu kache langke Karbi Anglong an kido government hospital along an ke chepon laplo lapen Guwahati an sitami chepon lo sitami kisu ke meji ang che thek long lelang ke sanlok si litar inko rapho an san etlo Sita nang chipleng rok titi nona bang ke kisu kache langji aphan chai nong bi lapen sa abari anda che jor laplo non ke Georgi ason avilo pusi pherang ke athek no nang che thandun lapen ke sodet abang philapen ahema sorpen kachoningri ke Karbi Anglong Autonomous Council ke ja abang phu CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen tim Karbi Anglong aphan choningri lo nang ravek tha pusi kisung dat atum pen choningri lapen Nilip MSC Pobitro rong pia phanta choningri lo puta pachini pon Kerap ke pajir nang je adim laki mobile number 6002314229 Tarpong Mendor Singh Togbi Karbi Anglong News Nanglimen ko solo ni Jeni karong pipi nang tu marong ke panjan 90% nang le kiso kuan ba kajir ding lo Cikloan roksi lo tang nang tum kiso chilang phan kunani nang tum ke dam
Lapu son dolo ma government. Itu me karbiang long ane cilang lap lo lapin de mapo lo cilang lo. Hmm. Tapi non las ki go hati ke na udah itu. Hmm. Nang li mina ke so ko pia ke so lo. Lang itu lebih kalau lang tu oh. Hmm. Lapin nason akan pini nason ada oh. Ah. Tapi te lang tu lai tiang tanah letar ko rap proxy gak dulu. Hmm. Ta aku non ada tu bo. Hmm. Ta senon dai cilang mu beda lo tang ka ta mi ik dia lo. Hmm. Situ kok lo non dang. Tang tela bang so putak nang li ko pilo ke thik ding tom pha nang li puji pachini kang tung ke. Ini sendiri kan tu dang ke la do. Doktor beneran mau handle kan tu ni ci dang ke. Duk puluh tahun piala itu dan kerapji ini ni sampai mana nak rapji dan duk ini tangka seperti kan Arab deh. Boleh je. Kecil yang ini. Tiga itu macam nong silong anak ceru jolap lo. Pente sabari anak ceru jolap lo, kue bari anak ceru jolap lo. Kita nanti cedak imu beda lo. Sisa bu betrurong pi la pente la sari em. Jumpa tu pente kerap long asam deh mesti. Tuning dulu. Nang le masor men ke Sanjit hancur. Teron nok humdrok amahang ke thek arni dongkamukam hanthor arong along ketalon pon. Karbi kur pho angbong pen kronjang atumta isilo. Labang sukur pho angbong akheti na tumta asong dorem. Lasi phai ko ni phai korai isi arni dongkamukam hanthor arong along kronjang nok humdrok atum chetong ponsi mai pidu ponlo. Bang swa mai along mai chari pon rupon sing teron ahin bensi mai chari ponlo. Lapen mai ke phalam the jai pon. Harsing terot kongchon bang kronjang chingrum amai labang swa amai long kachetong nun bidisar kangbora terot kheroni cotton firm inspector bidisar otul terot abarim headmaster laben kithe giding atum chetong dun pen mai long rdp dun bangso kronjang nok humrok atum amen ke lapuson henlo milik hemso kongkat hemso langne hemso lanok humrok atum teron ke plang pen cheklo teron rong sopo aphur kimo aputhak che than chimun pon Keroni pen sarhon terot Karbianglong News. Depra pa cetang ton dari tuan nang tahun di thai ko. Sitin depta tum etok teman hai. Kon jang siro ne hinten karo ne ko di. Awlo pin ini tum kedam tang inkorasi Erik Cikloyon Wisi apen ke ningkan suri ni na inkorasi ningkan itu memiji direntera onarong angceng lo masih kini bangke konjan ciru mamai nengkan isi keteng lo masih ini litung matalo konjan cirum cumbang lepen ke naipu atom katu kami litung kacingai bang sana ini litung ta karbi kurpong bangke teron litung ta isi nohum mate teron litung ta kurkang timpena opo litung ta konjan cirum po litung ta Cipudulung ya kan, ini tempini, thot aku. Dak ni tum rongkhang longri krihini do, ni tum dak nobari bute, ba umaha bute, piling bute, menarong cipuke pe sentum lah, lahum thot, forti ni pen, kudu ni pe sa, ni putum tan tum cehang lo, asini tum karbi kurpo sontak thak, ni tum teron tum ta sin lahum thot do, asi teron lahum thot bangke, ni tum milik kongkat langni se milik tumta hempi hem sodolo kongkat tumta hempi hem sodolo langni tumta hempi hem sodolo jadi tum layu pisah tumu kong ke plang lapen ke teron yang sopo ke plang di tum ke cipacini ji panse kini ke teman cahang Langhen Press Club atum pen iem kangbora kiling pherang ke klembang atum aphan lam kahe nuki pudun aputhak pherang mai kang nipon Phuloni constituency iem kangbora kiling ke damtang arni pherang ke klembang phu atum aphan aronri pen ki pudun aputhak pini Langhen Press Club atum pherang ke amai phapon si pherang ke amai ingnipon lasi iem kangbora kiling lapuson pherang ke atum aphan lam kang lit lapen pherang ke atum aphan hele ke ot asokpu pherang ke atum aphan karbok ke iem kangbora kiling aphan pinremlu Laben iem kangbora kiling lam klar chipilo sitami labang so lam klar ke nilitum ning ing samselang pusi Langhen Press Club atum pen pherang ke amayalong ning jepon Phuloni pen oro ning tikathar Karbianglong News Lasi pinilitum press meet phanang ko kadin kela pulau
Kidam tangar ni 15 November 2022 labang so arni kang sama pot hot de udekri viral kela puson lo je nilitum press atum phan inut karbiang long Thomas Council EM akhai kang burakiling alang li nilitum phan nangi puje arlo ke do munit mante terrorist puson si nilitum phan nangi pu lasi nangli komane abang puphan jongte jong vet not nili kang burakiling phan pu intu nangli komane phan jong si puite pu vet no komane phan jointe jong vet no ta pini nilitum kadok abe Perengke klaim bang abang pi atuma pan teroris puki pudam ke labang ke litum nin hongduk lo lapen nilitum kroidun thekte lapen nilitum ning honduk pig lo labang so nilitum pan kali kalang nang hipu nang karbok kali kalang nilitum pan nang hipu lapuson apothak ke nilitum nin hongduk lo lasin nilitum pini langhin press club pen ahin pen nilitum perengke ke hang kon ke lapuloje pini nangli aot adur cilang tha lapen nili kang burakiling ma puintung nangli aor adur pen celang tha lapen nangli aor adur ce matha pon tha de nili tuma phan nitung ke komane nang hang pulitang te nili tung ke paklang ye bang lo news ke paklang ye bang lo komane nang hang pulitang te komane jong sin nitung phan apuson nang paklang tha pulitang te nitung ke paklang ye bang lapen nili tung ke public city lapen public tung ke sin nitung ke kai mata miwe lapen bang na halu nanti nitung ke party pupe nili tung press tung ke komare BJP na hang potami nitung ke BJP asong tung nang nitung ke press paklang numpo news paklang gunji komare ke PSLC potami nili tung ke na hang pulutang te nitung paklang gunji komare ko la puson wrong meeting to ho potami nitung na hang potani nitung paklang gunji komare boro tum jong sin na hang pulutang te da nitung da video paklang gunji news pidunji nili tung ke jongjung aphan kali ba nili tung ke komane aphan jongjung komane asong aphan jongjung si tung paklang namvong tapusan kali ni tung press tung ki lasi nili pudam tung ke lapulo nangli matha pamitu lapen nangli council long kido inut IM aur adur kali lo lapen nang inut IM pulutang te rat aphan kelang thekjia bang kali lo na lapuson pini ni tung phan press atum phan press nili pudam tung ke lapulo nangli matha pamitu lapen nangli council long kido inut IM aur adur kalilo lapen nang inut IM pulutang te rat aphan kelang thekjia bang kalilo na lapuson pini ni tumpan press atumpan press ke claim aferengki tumpan nangli inut terrorist bugi pudam ke lake nangli chokche pusi nili tum press club ahin pen langhin press club ahin pen ditu nang jong dak lo lapen nang li chok che pusin li tung pudan mo lasi konane abang pu aphan dang sin nang li puda potan li tung thangla ma beteji non ke kadok ave ke claim abang pu do an okol ola sam kali all India a press tum phan sin nang li ke ninji det lo je press do an tung ke terrorist buke nang li ka ninji lasi kangbura kiling ke ha nang li lason ke ninje jidat nangji lapen mo nilitum lapuson ninje dat apisi nilitum bangke nining ki oidam lo lapen nangli haladak difu along nangli lam klar kacipi lasi lasolam klar kacipi ta nilitum ning samsi kopi polo rong ru ki jui ason si nangli lam klar ta kacipi laso rong ru ki jui jama ason si nangli kangnek kaninje pesi lam klar kacipi lakin ning samsi ning samsi ditum press tum ning samsi lasi nangli lam klar cipi pustame cipi pamenot lapen cipi pe pulutang ke nili tumke anso sisi monom pi mono la pusan cumo thati dai pansi nili tum perengki ahin pen nangli panang cum nangli pulo lapen nangli lason ninjirinot monom pi mo angno je press atum phan hengnodak press atum phan chokche nili phan ni ke klem makam na paklang kre ne ke claim akam la pusana konane hemgi kim to ho konane bahang ke rat to ho puna paklang klip nangli nom sina hang hi putante nili tum pido paklang kidat po nangli na hang hi puten ni tum bang ke khideji press tum bang ke khideji nangli jong sina hang putante nili tum ke nangli akam tami ni tum na paklang piji kente lasi pini nili tum langhim press club ahin pen perengki ke phana kok ke pansi nili hin pen ke Então, ni pokok kadang.